Logo baŋa maama mumuna mo ye wodi kolo kom nabiina na swoi lanyerane, ye bena finlei na kɛ to, mumuna dem yeini ko kɛ yiga bem bem, ye konto mo ba ná di-ka de lela lela de ba nɔn-zwonna logo konto wone, ye ko pa mumuna tiini ka kɛ yiga. Mumunu kalo feili ne ba ja ba to ma yeini ko ye nɛɛne bena yanu na kɛ to. Tento yeini te peini-te daane, ye ba ná di-te beni ne. Tento maa ye telei te yi bena yanu. Konto kom ma bere nɛɛne n ná lage n kwei maŋa derane de ba nabiin-zwonna mumunu kam, de ba nyem kam ye lanyerane, ye kaane wonto tage we ko ná ye dim seeni, wonto lage mumunu kalo kam na ye nabiin-zwonna mumuna to mo, se kanto kam mo jege nyɔa lanyerane. Les valeurs nutritives. Jei kanto ne mumuna keim de ba nabiin-zwonna logo konto ko kɛ yiga chana bɛ ŋwaane. Ka saŋa na ye te tei to ŋwaane mo. Ko maa ye nɛɛne ka na wó taa lana tei se ka saŋe se nɔɔna taa lage ka di. To maa ye se debam mo nii ka lanyerane, se de wane de cho. Ko na wó ke tei kam taa lana, se dé yé taa jwoŋi fili nyento mo. Kolokolo na daane pa debam mumunu kam nɔɔna ba swoi-ka to mo ye ka yeini ka ye dwi dwi mo ka gwaane daane. Ko woli dedaane maŋa kam de na maa gaane ka to, dedaane kandwa de wonnu telo na ye te zo ka wone to, de daa mɛ dé neeni de jare-ka to mo yeini ko pa se debam mumunu kam de ba tiini swoi-ka to. N na lage se n lɔre mumunu kalo na lana mo ye n jege se n bobo mumunu kam na lage n du to n nii mumun-bia yalo yam na lana to, ko dae nɛ yalo yam na gwaane daane to. Bɛ ŋwaane nɔɔno wonto dedɛɛro wonto Central Benin ne maa ye vala bam yiga tu tage we ko tiini ko ye fefeo n nii mumuna lanyerane se ka taa lana. On arrive au marché, on veut faire du riz, on achète le riz chez le voisin ou bien on va De na n lage se de nii na wo ke mumuna te tei se ka ba ka taa lana se n wane n nɛ ka yaga lanyerane to. Jei kanto ne ka ne ka woli daane pa se ka ba jege yaga, ye kanto di yeini ko pa nɔɔna ba pa se n na lage n feere ka ka ken chana. Woli dedaane ka ne ka lɔ te ye ka kandwa wo ka wone. Wonto dɛ ma pare maane o we yeini n jege se n di yiga mo n nii. Kolokolo na mɛ ko na lage n gaane ka, mɛ na lage n fere mumunu kam to, mɛ ko na jege se n kesi mumunu kam na fere ka se kandwa ye zo ka wone, ye konto wo pa se mumunu kam taa lana. Mumuna maa na ye tei to ko daane nɛɛne kamaana ya na ye kamaana jege na ponnu na sena dedaane telo te na ye pi, ko maa ye kamaana ye te tei to mo konto. Amma mumuna da mumuna na gwaane daane ka na ye teri teri to na lage n feere ka te dwonna wo lɔ mo bɛ ŋwaane te do daane, ye ko tiini ko ye fefeo se de lɔre tento. Ça facilite les opérations de décortiquage. C'est très important. Jei kanto ne ye mumun-bia yalo valo wom na kuri ye te lana to, konto maa yeini ko pa se mumun kam de yeini ka lana, ye ba na ba gaane ka, ba na lage ba waage ka ba cho. Ko daa yeini ko dae kolokolo na tiini ko chana. N na nii foto konto jei kanto ne n nɛ kalo kam na gwaane daane to na ye te tei, ye kalo kam de na ye ka yerane to na ye te tei. Jei kanto ne n na we o kuri ka mo, ye kanto kam wo taa lana lanyerane. Ko maa tiini ko ye fefeo mo se n yé zaŋe n pa mumuna gwaare daane. Pɔɔre te kam mumunu kanto yo, mumunu kanto de yo. N kea nenɛɛne plɔta to n pɔɔre pɔɔre te, ye konto ko pa se mumunu kam ba woli daane, ye n na lage n feere ka ka taa lana, ye n de wo nɛ ka nyɔɔre. Jei kanto maa ye nɛɛne ko da nɛɛne ka n ya ka lanyerane se ka di baŋa to, amma n na lage n feere ka ka de yeini ka jege kolo na wo wane ko pa ka saŋa taa chana to. Amma ka ne yeini ka ye dwi dedwe, ye n na lage n saŋe mo na n na lage n ke kolo maama, ka yeini ka ke mo lanyerane. Konto ŋwaane to mumunu kam diirum na ye te tei to tiini ko de ye feene paa. Ko maa ye maŋa kam de na maa gaane mumunu kam tento mo, mo yeini ko bere mumunu kam na wo taa lana te tei. Bɛ ŋwaane de jege se de yeini de nii mo maŋa kam mumunu kam na wore ka ke ka wore ka seene, ye ka ta seene ka ti to mo ye maŋa kalo kam na wo gaane ka, se ko pa se na lage n feere ka, se ka ye zaŋe ka chɔge, ye ka ye zaŋe ka chɔge segu. Abe mɔlu dodoɔ enu nyuie nyi keŋ vɔ ne dele bu niɔ. Mumuna varim da wo kolo na ye mɔli, amma ko lage se maŋa maama n ye zaŋe n pa se mumun kam chɔge se ka na daa se n gaane na ka tiini ka be ka gaale. Ena ni man kan kana woro ka ta nɛse ka ki woni tun sinantan gara. Maŋa kal na maŋsin gã mumuna mu ye kana ji kui man kal tun bobo sintan gara de dane daya dayar pe konto kom bere nɛne n wan n gã kai ka tar lana na man ka kana bobos ka ta tai sin n ga man kan konto n janvo bi ka ye nu woni ye ko pase ko lana sin gã ka kuma ye nane na lan gã mumun kan tin je sin pase ka yi bi kan ta ye ka yi sine lan yirane amma ka ta ta nyin ne ka zura fi clôture mama woni n na wona gã ka pase ka yin ka tana na lan fere ka ko ba ci ma jigsi mumun kar ka ma bangane mo ka mama na bobos ka ta ye konto ka ta sin yaasi ka ko n gane. A des caractères, on peut déjà commencer la récolte. Na la sin lɔri mumun kana lana mo ye na gan kan man kan kana yi sin gan tumu man kana na lan firi mumun kan ture kontiri tin ko ye mɛ ko na tin ko ye fifi bɛ ŋwani n jigisi ni mɛ ko na Afrika si kan solo na kan dɔ ye zo ka wontumu ye n mata poli n lari n man kika ye k'a kɛ lan yirani Bangladesh vala na ta tete wei on tiɛ no ma table mo o tiŋ ye o ki yolo nyaane o fere ye ko zor ko woni na lan fere mumuna ma ma ye ko ye mo de je ko la ye jinga nyene yere je ko la ye sen ma machine manki ko ma ye ko ye jinga mu yo machine mu yo en je sen ke kuma so ko ta lana ni je kalka na lan fere ton se kan do ay zoko woni se kan solo ye zoko woni se weru ye zoko woni. Vala badona na wo ome ne ko we ne nene kuna nesi ne se tatu se jako la yiran fere yolo woni na fere ko ta poli ni ama on to won dem me bon net remo mo ki ye no fere se bien zan ya jan ya nun ye kon to pas mumun kan bataje kan do ako je kan tere mata ye nene na ba las kan do ara no wonu zo wonto kontene nje se manet mo dingi nkolije kama ma se na fere ko ta zo net ko ne ko da ko ta jura. Nana ke konto nti ncharka ye ka lana ncharka lan yirane se mumunkan ta ye cha na ke ka konto nti enna we ko lewe tun konto mama ko yagai pu aya na zi ta tapu turu puta ko mala ye katire ma ye ban la master poli ba ma fretemo na zi ta tapu jo ta lani ke duje ye yenin zang jer mumuna pale nini na me kuna je kan se kan do azoko ne je kanto dana na deronto ye wona ni vala bangana tomo songa ine to mama ye to mumuna to tomo ko javo de ban na binzona lo kontene na jigi mumun kalka na lana tan yin kana na waga ka ko na fere ka kayen ka lana ye ko passe ndo wane ne sebu ye ko wan ko pai kan do arba zuka wone ye ko pa wona la ya ko ditu do ta jigi polo ko wane de na na zamsi lore kuna itese de wa de fere mumuna tun de na wuni ka gana de na iti na ndi de jesre ganka ko mare manka kana yiska ganto de kai zan kan pai wonti dona woli mumun kan woni sika ja dana ko ba na lan fere ka mun biyan ba dona ma yemba ba diga ba jige lomo te bagbagmo te parse te irane so kon to na wurin fera ko pas mumun kan ko to di ka cho ika ji mun kan nonge ko to ma yi chomo kon to P23 mun kan na tini jarka paka ko ka gale passe na wurin chuka na firka ka yin ka bugusimu ka mumuri ye kontuma yin ko ballana ma ji sen ma jingamo yin ma zeka ni ka ko na ititi kana ti ka baga baga jar mumum biya ko wone dane ni nane awa ballina bato ndaran pe kan vome ku wuro na wurato njan vun jare ye na pe ka ti ka kulan yirane te kwan mumun kan ka ti ka ko ba jan zurum tomo ka don ta beni ye on toma o masu ni ai kan la jai o ba sen lor mumuna ne ka kona ka ko lan yirane in zai kaman kin jitale ne na ma li ko do man yeli man kona ko ko asa mani egbe. Ko se lati doro. Na nije kan tene nani mumun kan koglan yirane tina o pa mu chunga se kika me na lan tinka to ka pa mumun kan de lam me na lan tinka te ma yi nani nije kal kan na ba tete kan te kwe woni tin dare kwe se ndara yoltu mumun kan na tingi me ko na ye se mete banga ton ku ye ko passe ma ka don ba yi na nani mumun kan ye ka ja zuzurumu be ngwane se metere ngwane amma na lan tinka kun ti don ye ne kwe nen dem na wonu tingi te kane ndar nan kwe mumun kan dangana ndaran passe tinti ta te dani si vio ta zore te wone dina ne pinu to na tagatite wo kwe ko lana se n passe mumun kan peme ko na ba ter tigato se ko ye passe mumun kan choy ndare zan kwe kan dag luru bangane tun ko passe zonu ba ye ko ja wone ko zo mumun biyan wone yor ko wone mana tinka lan yirande ko passe n wane cho me meledrane wontulo na o di mumun kan to dina ne mumun kana lana tun moye ye passe mumun kan gwardane ye kwe ka dongi ban woldi ka dongi kon tum yen ko passe mumun kan ba kelan yirane ndaran passe me ko na lanti mumun kan to ko ta ye gala gala si vio ta dul mumun kan se kai choy na zer mumun kan inni n lor nene kana la ka fere ka ta lana la na ni tere le tun mama ye mumuna kalkana jigi dum ye kalana ye kantkande utin kapan yo ma yene kuma ti ko fefem ko parba na bi zona. It is important for we Africans to really invest ourselves in quality production. That culture of success, culture of quality is very important for us to push back all the dumping from outside. If we don't do it, whether it's African, whether it's from my mother's kitchen, people are not going to buy it. So we have to come to be competitive. We have to develop competitive advantage, and quality is the most important element in competitive advantage, and it's at our reach, within our reach. We can do it. Da nabi zona ti konto mumuna kanjig nyuwa yi ka sangam mo ye cham mana la sin lor konto nje se ne balba na la kadina balba na yakato ne wo kalana lan yirane ye konto passe ba yi suka vala na pipina bere lore ne ne mumukana lana ko passe valaban la kadim ye kalana de.